Faidingke tongte kaisa kotoma salene kotomani mongka yafa rimani toksa mokolo susingnani sugu kotomangka belai srengjaknai srengmung tongoro tai norok belai kahamka kaisumai khangna bagai ang nongno koijao tai paya sak soya sak o video no nanyani bagai nongno koimang narai faidingke puilawano Kerisa borokni poribaro borok sarjona bihik besai tai besa selamang mangna cikon ko tai besai hingke riska salogo salsa gari accident ngai besai thi paikha tai hake besai thi paimani pore hingke no aboni koyek mas por hingke no buma bemar cancer manjagai 2-3 mas ni por hingke no bumabo thithangka tai kono khanya krikya asra cikon mangnai borongni jaga jumi tongmani abo bank buni yago klaibe khe ren rok klaibe kha kubai kha tai borok belai kheno kothiningka jindagi o chana nungnani tongnani bagai tai haite keno torkha bota belai keno duku mangka charkha kharka pusika bota bophaing no kosto khlaikya aba heke tormang no poririkha bophaing no samung belai keno khlaikya bota tai asake poririkha asake bophaing no hamjaka asake jotno khaikya hakeno poririte keno boro torbai kha lokbai kha tai bota hingke kajak mani pore hingke no bini bo besa angka bini besa bo porikha tai bophaiyong hingke pori uinai engineer sakiri mangkha sakiri mani paimani pore hingke no bophaiyong kaisa bwrui naithok kahama bwrui onek buddhi gonang baikhe kajak paikha matra no abihik eto je salak botani sompoti rok soman ke bagnani abahike sanani abahai rok ke bosanya phrengka tai abahike phrengkangka no yang botano kubi no bo jaga sanpainani nangkha jaga sanpaikya hangke no bota belai kheno dukhu nangjaka asuk pusiwui torwui logruwui poriruwui tui phemase tini jaga bagnani hini sajakmani bagai tai joli jakmani pore hingke no bota kaisa ukil naro thangka bo case resinai hini thangka joli jakma bai belai khe joli jakma bai tamni bagai himale bo cikon purni simise bo pusi tori logru tui phemale tau jaga sanani suka hini joli jagai nai bo kaisa ukil naro thangka tai ukil naro thangai bokok saikya nagradi ukil sar anga sike ane angphayung no buma bufa korei serai phuruni simi asike duku kosto khlaioi bonang pusi tubi phaioi botabok sakri kotor manainai tai bihik bo gonang bosajak no nawoi botabok anona anose bo jaga seknani ronggo ang omojiske puno kesma khlainai hinai ukil no saka tai ukil afrono busi paikya o borok tabok jolijak ni tomongo hinai bosakani ni kagos ro anok langkhani ang kagos pori negrana pori nemani porang keneng koyekdin tongai anara phaidi hinai saira hoka sairo mani pore hingke no koyekdini por hingke no bo haina hai ukil naro thangoka thangai nai ukil bono khairuk jangma bai nijini borokni wansongma bai bono kok sawi bujoknani nangkha ham hingya bo nini angphayung nung bono asuk bosor ke serai phuruni simi duku kosto khlai bono nung saya kari sari tubuk mani tai nini kidney poison se nung bono
rewinai pusimani daktorogo tai bini kisah thi payment kono nungbono hospital khajik talangmarok nini history ang bebono pori baikha ani saka tai ang busibo mangkha ni ukil saka tamokhe nono kaisa ang kok satai tongo borok ni hisabai nung ani kok no sajakaba nadi sajaikaba tanadi hinai ukil saka aprokeno ukil saka nung asik bono serai pruncim duku kosto khalai pusini tori kui famase tabok nini ang phayung mohaike nung bai walai jaga sampoti seglani bagai tabok sugui thangka hangkangke nung asik bono duku kosto khalai serai pruni simi tui famani tabok nung ba hanya nini ang phayung haike walai lai kes serlai kok banglai jaga seglai banglai ke nini ang phayung bai nung le tamlo sunani tongsinai kenanya ukil saka nung asik mono besi paimani tongo sarai pruncim ingke nungwa jaga jumi nole tamo seglanya musungkha kenanya haprong kono bo isa thampi hela jaka tai wansonani rengkha tai ukil saka nini bosano sa nung porinani si cinta khaidi nini ang phayung no se nung asik sarai pruncim duku kosto khlai porini tabo engineer khlaimano hungkangke nini bosano nung tabo Pori par khlai nung sakiri kotok khlai mangla diba abono se cinta khaisi din nung ani sapro mangkano bokubi kubunya wanso ka nogo phiroi thangka tai aba hanyo bongkha to pori rika pori roi nai doctor sakri mangkha tai bosla doctor umani pore ke bini logi sampai kajang mani bo doctor no banyak kaja kha apro keno aboni koyek bosor tongkha hangkano tamongkha abu phayung be bagno jaga sampoti bini bihik bai bini mung khlai najagoi bono nokni bair khlai rohoka tai bu phayungni yago kunu phono krikha oma ke segi najangmani pore hangke bo biang thani kunu pala malia tai bini botani nogo ya tego klai phanya nangka kaphaikia o kotha mano khnaoi sing tini tamo srungjanai man hingke obono mano je yakni toksa mokolo susingnani sugu obono phayesung obo hairengya tei nijini borokno kuno dino walaya tei ke thangmangka sini thainai langmani bagai belanyo kahamongo tai norok bo soyakare ani o kobro kothmana nai tongdi tai norok bo kaham kereng tonggoi oba hake samong khlai phunokdi je nongni tongmono nogoi joto lukurok ma srengna tei asuk saunyo norok jotono kaham tongbai di jotono hambai